Achotsedwa tukubasirani nkhani zimene zawerengedwa lero mmawa pano pa 2 January 2024 pa wireless ya Kanema ya Times kandi pompo musatire nkhani zonse. Mmawa habwino ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndi ene Elvis owahawa koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wasintha zina mwa nduna zake. Mpingo wa Anglican wadzudzula ziwawa pandale pamene chisankho chayandikira. Munkhani zina asilikali ama Defense Force alimbikitsidwa kuti asamatenge nawo mbali pandale. Ndizi ndi zina zambiri tiyeni tikhale limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wasintha zina mwa nduna zake. Ahare Mkandawire ndi imodzi mwa nduna zodziwika bwino imene aichotseratu amoneka chang'ana muno na amenalo wam'malo mwawo ku nduna zachitetezo. Again zikhale ng'oma tsopano ndi nduna ya Kodi ndipo ku nduna ona zachitetezo cha mdziko kwapita Ezekiel Ching'oma. Akhumbizi Kanado Chiponda, Sam Kawale, Simplex Chola, Richard Chimwendo Banda, Anansi Tembo, Ibrahim Matola, Sosten Kwenke komanso Moses Kunkuyo akhalabe maudindo wawo. Zina mwa nduna zatsopano ndi Jessica Bwiram omwe ndi nduna maphunziro a msukulu za ukachenjede ndi Joyce Chitsulo omwe awasankha kukhala nduna yachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono. Mpingo wa Anglican wafunsa akuluakulu a zipani za ndale mdziko muno kuti apewe mchitidwe wokolezera ziwawa. Muthenga wake pamene dziko la Malawi lalowa chaka chatsopano chimenenso ndi cha chisankho, Bishop wamkulu wa mpingowu mchigawo cha kumpoto Afaniwala Magangani watsindika kufunikira kwa mtendere ndi bata mu nyengoyi. Feston Malekezo ali mu mzinda wa Mzuzu ndipo wadzani ripoti. Chaka chatsopano 2025 chobwera ndi chiyembekezo komanso chikhumbokhumbo chatsogolo lowala. Ena ati chaka cha 2024 chinali chaka chowawisa chimene akufunsa boma kuti likonze nkhani ngati chakudya mwa zina. Pali zinthu ngati nkhani ya njala imene ikuvuta kwambiri dziko muno. Mutiyembekeza kuti boma zimenezi azikonzeredi chifukwa dziko lathu ndiodalitsika ndi madzi throughout kunkhata bay kuli madzi all the strength ya kunkhata bay kuli dera lambiri limene tikhozopanga ulimi wothirira kuti nkhani ya njala iyi simene zikhala nkhani ya ndi nkhani yongopanga channel tindrama kwapanga empower anthu ena ake alime. Ndikuyembekezera kuti nangasi panopa dziko is going digital yopita kwambiri mu digital. Ndari kuyembekezera kuti anthu ambiri atati ayamba kugwiritsa ntchito lese ngati machina AI lese marketing using ma artificial intelligence ndi zinthu zina zambiri ngati ma computers. Ndori ifeso kantchito kathu kakulako ndori titha kumapeza ma business. Zikazika zonse m'manja mwa Mulungu zipezeka zoti zonse ziyenda nimene Mulungu akutani akufunira nimene ife tampemphera Mulunguyo. Kwambiri khoza kunena choncho komanso I hope kuti chaka cha 25 ichi chikhala chaka chodabwisa ndi chaka chosangalatsa kuti tonse tizasimba lokoma ndithu. Ngakhale mavuto ali apo polowa mchakachi anthutu anali m'makachisi kupemphera. Ena mzisangalalo mwina tikukondwerera kuti chaka cha mavuto chatha ndipo ali ndi chiyembekezo kuti chaka cha 2025 chikhale cha mayankho. Komabe chaka chimene chayambachi chikuoneka kuti chikhale ndi zochitika zochuluka pozindikira kuti pa 16 September kukhale chisankho chosankha mtsogoleri, aphungu komanso makhansala. Poyankhulapo Bishop Afaniwala Magangani ampingo wa Anglican apempha achinyamata kuti azionesesa kuti sakungogwiritsidwa ntchito koma iwo eni akutengapo gawo lalikulu posintha kachitidwe kandale mdziko muno. Nditibwere kwa anthu ovota amene adzakavote chaka chimene chikubwerachi. Iwo akamakavota adzikafunsa kuti kodi awa ndikuavotera chifukwa chani. Kodi chifukwa amachokera kumudzi kwathu kapena chifukwa ali ndi mfundo zabwino zimene abweretsa pa tebulo akuti adzapanga. Padali panopo mwina kunamizika kukhala kocheperako kwa anthu ovota chifukwa amaona aliyesa amula wako uyamulawa ndi akudziwa kuti tsopano anthu awangotere chimene angachite akavote mwanzeru. Ulendo wopita kuchisankho wayamba kale ndi zitopotopo pomwe posachedwapa maboma monga Lilongwe, Blantyre komanso Nsanje kokhala kuli zokukanakukana komanso ziwawa zimene zikubweretsa mantha kwa ena.
Bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance Claire ati dziko lino likanagwiritsabe ntchito lamulo lakale la ntchito za ndende la chaka cha 1956. Akuluakulu ku bungweli ati zili chomwechi ngakhale mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera analonjeza kusintha lamuloli. Paizi Gausi ayendisa mbiri. Malingana ndi mkulu wa bungwe la Greya a Victor Mohango, iwo ndodabwa kunena kuti lamulo la ndende sakulisintha koma malamulo ena amene anabwera kumbuyo monga oona za mabwalo a milandu mdziko muno anadutsa. Iwo ati ndikofunikira kuti lamulo limene dziko lino likugwiritsa ntchito ya kundende la chaka cha 1956 aluunikenso chifukwa munthu wina aliyense akhoza kupalamula ndi kukapezeka kundende kumene sikuli bwino mdziko la Malawi. Bill imene panopa zaka 20 chakuti timangoyikambirana. Prison Act imene tikugwiritsa ntchito panopa ndi ya 1956. Komano palibe amene akusunthika kunena kuti mwina mwake abale tisinthe chinthuchi. Sikuti zingatenge nthawi. Komano pabwera mabhilu ambiri. Amangoti ayili pa priority list idusa abweresa ina kumangoyisiya. Amene wandi anthu amphawi, amene alibe nawo ntchito. Ndeno dziko la Malawi mwanjira inake simasamalira, asemalabadira anthu amphawi amene akuvutika. Oyankhulira nyumba yachifumu mdziko muno a Anthony Kasunda anakana kuyankhulapo pa nkhaniyi ndipo anati tiyankhule ndi unduna woona za chitetezo cha mdziko komanso unduna woona za malamulo. Nduna yoona za malamulo atayita Simvalo anati ngakhale kuti unduna wawo unamaliza kuunika lamulo la ndende koma oyenera kupititsa ku nyumba ya malamulo lamulolo ndi unduna woona za chitetezo cha mdziko. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko Akheni Zikhale Ng'oma sanayankhe mafunso amene tinawatumizira. Pofika mwezi wa Juni mchaka cha 2024 ndende za dziko lino munali akaidi pafupifupi 16,536 chimene chili chiwerengero chochuluka chifukwa ndendezi zinapangidwa kuti zizikhala anthu 7,000 okha zimene zikutsindika pa ganizo lowunikanso malamulo a ndende mdziko muno. Times yadziwitsidwa kuti ndende yachichiri mu mzinda wa Blantyre kusunga akaidi opitirira 2,500 m'malo mwa mlingo wake wa 1,200. Mmodzi wa akuluakulu ku ndendeyi Owen Levy wanena izi pamene meya wa mzindawu Joseph Makwinja amapereka thandizo pa ndendeyi. Mtolankhani wathu Gift Sitima anali nawo kumeneko ndipo ali malipoti limene akuwerenga Sambande Junior. Alevi anati kuchuluka kwa chiwerengero cha akaidi pa ndendeyi kukubweretsa mavuto ochuluka monga kuchepa kwa chakudya komanso matenda. Iwo anathokoza mfumu ya mzinda wa Blantyre kamba kathandizoli ponena kuti ku ndendeyi kuli akaidi ambiri omwe abale awo sangakwanise kuwafikira ndi thandizo. Ndimati ndende yathuyi imayenera kusunga anthu 1,200 koma ndikunena tsiku la lero alipo 2,510. Ndezimene zimabwera ndi mavuto osiyana-siyana kuti mwina ndalama zomwe timalandira kuchokera kuboma sizingakwane chifukwa kuti manambazi amakhala akukwera-mwerabe. Ndiye kubwera chonchi ameya mzinda wa Blantyre uno kuzathandiza anyamata kunoko ife ndikosangalala komanso nzoti zitithandizira kwambiri kupitiriza patsogolo umoyo wa anthu awa kuzera nkhani ya chakudya komanso ukhondo kuzera nkhani ya sopo yomwe talandira. Poyankhula atapereka katunduyi, mfumu ya mzinda wa Blantyre Joseph Makwinja analimbikitsa akaidi kuti azikhala ndi moyo wachiyembekezo. Ndinaganiza sikulilero tisacheze nawo azathu awawo amene sangathe kupeza chisangalalo ngamuziwa kuti ulizoni kuno akusoza tusambiri ndinabweresa ufa sopo linozo sangalale keni chili kozalimbikitsaso unena kuti ukhala kulizoni simutha kwa moyo ngofuna kuti asinthe akatuluka akale masitizeni akale anthu odalirika kunjaku. Thandizoli lomwe ndi sopo ndi ufa ndi ndalama zokwana pafupifupi 5 million kwacha. Asilikali a Malawi Defence Force alimbikitsidwa kuti asamalowerere ndale pamene chisankho chayandikira. Mkulu wa asilikali a MDF Kumoyale Barracks Herbert Lemani wayankhula izi pa chikondwerero cha chaka chatsopano mu mzinda wa Mzuzu. Tili ndi zambiri pa nkhani iyi mulipotire.
Patadusa zaka pafupifupi 5 asilikali a Moyale Barracks anakumana pa 31 December chaka cha 2024 ndikukambirana mmene chaka cha 2024 chinalili. Iwo anawunikira zosamwisa zimene akwanirisa komanso masomphenya awo chaka cha 2025. Mukuyankhula kwawo mkulu wa asilikali ku Moyale Barracks Lieutenant Colonel Herbert Lehman anati asilikaliwa akuyenera kulewa ndale kukhala osunga mwambo komanso okhulupirika. Sakuyenera kupanga compromise china chilichonse chifukwa zikatero zikhala kuti zinthu zija zikuyenda bwino. Nthawi ya zisankho ndi nthawi yovuta kwambiri. Zambiri zimene zimakhalapo zimene mwina zikhoza kuwapanga test asilikali. Ndiye ndimangowakumbutsa kuti sakuyenera kutengapo gawo lina lilonse. Akuyenera kugwira ntchito monga mmene anaphunzitsidwa, monga mmene malamulo amanenera kuti zonse kumapeto kwake zikhale kuti zayenda bwino. Mawu ake 101 Brigade Commander Colonel Roderick Mbalakumwendo anati nzodandaulitsa kuti anthu amba kulowerera malo awo amene amachitira maphunziro kukasasire kumphompha komanso kubula mboma la Nkatabe. Ngati anthu atalowa malo ngati choncho sitikhala ni malo kuti tizikaphunzirirako zathu za usilikali. Ndiye ife ngati sitiziphunzira patadzafika nthawi yotifuna kuti tigwire ntchito koma tili anthu osaphunzitsidwa bwinobwino padzapezeka kuti sitikutha ntchito ija. Ndiye padzakhala chiopsezonso ku dziko lino. Ndiye ndikupempha kwa Malawi makamaka akuno kumpoto kuti malo amene ndi asilikali tisakhaleko chifukwa tikuyika moyo wathu pa chiopsezo komanso tikuyika moyo ucheni dziko lathu pa chiopsezo. Pamwambowu kunalinso akuluakulu monga mkulu wa apolisi ku chigawo cha kumpoto a Richard Luhanga, wachiwiri kwa chancellor wa skulu ya kachenjede ya Mzuni a Wells Zingini, wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Mzuzu komanso oyimirira inkosi ya makhosi Mberwa. Mtsogoleri wa chipani cha People's Development Akondwani Nankhumwa wazonda anthu amene akudwala kansa pa chipatala cha Kamuzu Central. Nankhumwa awuzatola nkhani mu mzinda wa Lilongwe kuti achita izi pofuna kuonetsa kuti ali limodzi ndi anthu amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Wezi Gausi ndi zambiri pa nkhani iyi. Tipepese tisithapatsani ripoti limenelo mwakupitirani nkhani zathu. Mmodzi wa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP mboma la Lilongwe Justin Kaponda walimbikitsa mfundo osati kunyozana pa ntchito yokopa anthu. Akaponda anena izi amene amalandira chifundo agapo amene akufuna kudzayimira chipanichi pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo mderali. Mmawu awo agapo alonjeza kudzatukula ntchito za umoyo, maphunziro komanso madzi aukhondo ngati atasankhidwa pa ulindowo. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Eda ntiyena mumuni kuzama mutsogoleri wanga kuti titsetse mavuto ngati za umoyo, kutitsa mavuto ngati aumphawi, kutitsa mavuto ngati akusowekera zinthu zofunikira mu moyo wa munthu wa daily. Kotero kuti ndaona kuti kofunikira ndithu kuti titatera kunena kuti zinthu ngati zimenezi tikhoza kukhazikitsa fundo zofunikira kunena kuti zikhoza kusinthanirani kufika kunena kuti zinthu zafiranso kuti zingafani zotheka sitingamangosira pomalokoerayi pamazirenya kuti tikhoza kutenga gawo kuthandizana ndi boma komanso kuzithandiza mwa ife umwini kunena kuti moyo wathu usinthe. Kamuzu University of Health Sciences KUHES yapereka certificate kwa asilikali a Malawi Defence Force 29 omwe amaliza maphunziro osiyanasiyana. Mmodzi wa akuluakulu a MDF Kingsley Magomero wati maphunziro athandizira asilikaliwa ntchito imene akugwira mdziko la Democratic Republic of Congo. Kudiasi kumeneku awa anali kuno asilikali munaonawa onsewa ndi ntchito zawo ndi zachipatala. Ndawo kathandizira kuyang'anira umoyo wa asilikali ena onse amene ali kumeneko amene akugwira ntchito zosiyanasiyana. Kuphatikizapo samayiko ena sakuyang'anira Malawi wokha iyayi. Ndipo wachiwiri mkulu wa sukulu iyi Professor Macpherson Malewa wati asilikali omwe amaliza maphunzirowa apeza ukadaulo wapamwamba. Eyo monga mudziwa akuhes tili ndi akadaulo amene madziwa bwinobwino kusula manesi, kusula ma clinical officers, kusula madokotala. Ndi ma members of staff wathu ali ndi kuthekera ndi zipangizo zoti zimene tinazigwiritsa ntchito kuwaphunzitsa anzathu aku MDF kuti akhale ndi wasuli wonse
othandiza pa zinthu zoti zimabwera za mwazizizi, matenda akayakaya kapena ngozi, komanso matenda oti akusowa operation. nkhani zathu ndi zomwe zikumatisiyana na inso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wasintha zina mwa nduna zake.